Belai wana masingsa Saso Hospital sakhamnok ngo doktor kwrwi ni bagui belai jwngjalo amsaini lukurok tei belai khe sak derai phaimarok manai jagya wngwi nogo kifilmani bo koktoma baribar samani bisingo bo tabuk phano doktor jaiga khoroksa MBBS tongo bo suti narjak nei koktoma kasawi phaikya. Aku gari mana mama naik deh. Semua jagawa babu engkai wak besar babu war jagai, bo ekdom yak shooting thangka yak bo langka shooting thangka awni bagai hemani doktor orbo masabang kere awni bagai seng tabu one birman bipun to nang tongo seng tabu bo jaga thangai seng bancinai seng bo jaga thangai seng bine o kesa rono mara samurono seng hamni mana awni bagai seng cintanai tongo engkai seng tabu gari nai bo se seng gari mayang tongka seng budi kai thanai sini para engkai toma kari mura bari jamara bolak kelayo Hospital ke boh hospital engkai sini Cacu hospital Cacu bazar hospital Cacu hospital kelayo engkai ko ho sana ko amon le os ago lama khai isa lengi thaka anga amni bagai kun mote cost kai tui hekya tui he pore taboi ko o jaga heman doctor khorchaba kere oi sab khaiye ki kuli thanga Nini sini mong kangka ani engkai probir japurma bonin tamu kalai engkai bini besala okra modi khai tonde ako tab mo yak